Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún mor báiyain asó, beggún gom asó bóli acá gorómor. Toi yián tó ekkán dase aijja añáre ferot asé hóbor uiththé dé dehá zar. Yián dase ki hoitó saár en hoilé, မီးဆီယံ héli eriya, Rakáin Prene ar de Cán Prene, de Diniyan Prener mazé ziín niki Nouwan foijjonto cóoror mazé dase intanetor lain dase haçi di félaiyé, bon gorí félaiyé kessú kessú zagar mazé. Íinoré dase Bormar hókumotoré kúli dibálla íbaye dase thaithoén goijjé uwá hóbor gán dase RFA Saddan thanattú ítara tulíyoré hóbor gán diyé dé dehá zar uwá. Íbaye aró aros goijjé dé ki en hoilé, မီးဆီယံ héliye Bormar militari ar de ere hoódde hondilla tuáñra dase Dini partiye endilla larái gorónor zoriya ze zagagúnor mazé dase manúic duk far, tuáñra ekkána gorí dase larái bon gorí félaon hoiyóre aros goijjé uwá. Toi íbaye aró ki hoitó saár en hoilé, Rakáin Prene, Kachin Prene, Cán Prene, Mobengor mazé dase Bormar militari ókkole dase ziín dase kraim dase, dase jenosaid goijjé. Toi hítararé dase Luncóre kounsir mazé dase, sikiuriti kaunsilor mazé tarár honó ekkán dase fáisalare Bormare ekcon loibálla zai no farer, mazóttu dase Cina de Rus Diniyan dece dase fatári ói táikke, en hoiyóre dase íba ocántir sáte hóbor gán diyé uwá RFA re. Toi yián tó RFA yián mazé dase arekkán hóbor tulí ainné dé dehá zar, Kúla Zamaga Accálla Cafe goré dé dase, Appu Wangor bútottu dase, zibá niki Sri Lankar dase fact finding missionor bútore Daru Mozzuki tarár fúañti accíl, Radhika Kumaraswamy zibá accíl, íba dase goto hailla Netherland hoóde Hollandor dase Kabbalun Saira Naingemme uggúa mitingor mazé dase uiththé dé héçe Rohingyar hotá kessú tulí dóijje uwá, Rohingyar hotá kessú hoiyé. Toi Radhika Swamy ki hoitó saár en hoilé, Bormar hókumotoré hoódde hondilla tottú dase Rohingya nainge sá tarár dase tottú dase de félon sá. Toi ítara no faráite age dase iín cánlan gorí sáf sutura goríyoré, báfi sintiyoré, baade dase ekkán bondubos goríyoré, ítarar ekkán dase bála sistem tottú dase dehá foribó. Toi ar manúic iín dase hé kúle zaiyóre, zeilla age zulumot mazé tákkil héndilla taráre mari dóri haçi no fare fán. Toi baade dase NATO fóusore dhahaiyóre Rohingyar hefazotolla bóli uágara diya foribó, héen hoiyóre dase Behemiyor mazé Netherlandor zibá mitingor mazé íbaye hotágan hoiyé dé yián RFA ye tulí ainné uwá. Toi íbaye aró ki hoiyé en hoilé Radhikaye Aung San Suu Kyi re dase kessú hotá hoiyé uwá. Toi dimokrasi solodde thaim yiánor mazé dase Rohingyar hók, Rohingyare dase ki de féla. Toi tui dase age endilla hók dibar uggúa hotá hotí de manúic yíanolla bóli dase ehónor thaimor mazé Rohingyar hókore dase, tuáñrar hókumote Rohingyar hókore dase, Rohingyare ki gorí féla, de féla en hoiyóre dase, Aung San Suu Kyi re dase kessú hoiyé uwá. Toi añára Rohingya bái endilla dase ya gom gorí báfa foribó ya. Añára doroza dase Luncóre kounsir mazé dase Cina de Ruse ki gorí félaiyé, bolok gorí félaiyé. Toi ar dusára nomboror mazé goto hailla fán RFA ttú arekkán hóbor uiththé, Malaysia wenji só zibá niki Prime Minister asé, Mahathir Mohamad, toi Mahathir Mohamad dase zibá Thailandor mazé miting óil eriya. Toi híbar mazé dase ki hoiyé, Bormare, Borma dase iín duniyare dase gúrar de iín ei cúndor gorí dase íbaye hoi fare, hoi fari baade dase íbaye ki hoiyé, de sá, ziín niki Britice Malaysiar mazé ham goríbolla hé thaimor mazé dase Cinattú Indiattú manúic accíl. Decóttor killa bóli aijja dase añára iyó dase taráre ki banai félaiyí, decóitta banai félaiyí. Héndilla dase Indiar manúic dase Ugandar mazé dase Afrikar mazé giíl. Taráre iyó kessú thaim nodi baade dase tará iyó dase decóttor killa bóli manúic iínoré ki gorí félaiyé, decóitta banai félaiyé. Toi etolla Rohingyare iyó dase tor decóitta ki gorí féla foribó, banai féla foribó. Noóile zodi duniyadari beggíne bíri dóri zodi itará zodi saf nodi dóito gile, toi baade dase ASEANor dase sódoror babote dase torki ói nuaibó, Acia thang Acia hoóde yián dase torkit nozaibó. Héen hoiyóre dase Mahathiriye itará dase ASEANor zedukkún dec asé, tokoriban dase 10cán decóttu uggúa manúic añárálla ekkán dec matedde, íba óiye de dase Malaysia, Malaysia ezzone matedde. Héçe Brunei no mate, Indonesia no mate, ar un asé de ín dase border dec. Toi nozone ekkán dase, ítara nozonor mon motabek loiyóre dase, ziyán niki fáisala niyalaiyé. Malaysiattú yó dase 10 zonor bútore góli táa forer hísabe dase, yíanor mazé nizam mari no táke uwá. Mahathir Mohamad nizam mari no táke. Acia thang Aciattú ziyán niki statement niyalaiyé, baade dase yíanoré dase añára Rohingyaye rod goijjé, lekin Mahathir dase aijjó foijjonto inkar gorát asé, Bormaye dase sóiyi gorí Rohingyare hók nodibó de yíanolla hondilla tulona mariyóre dase, edún maincór muúntu Bormare muk sai sém maijjé fán goríyore hár thaimor mazé dase hotá hoité fiñárar dóil fúdda no gone, hone matiri kiyólla hoité sailé, Malaysiar dase esáni Bormar uore beci asé, iín matiri Muhammode dase gozzíl de hétolla bóli, aijja só tuáñra Rohingya báiyain doroza héntu yó bon ói giyói añárar. Toi añárattú ki gorá foribó hoódde iín dase nizoré nize báfo. Toi RFA r arekkán hóboror fúañti aiccé, Rakhine Brene ziyán niki Miyó mazé beci ehón maramari soler, Mog bagi loiyóre, Bormar militari loiyóre, yíanolla bóli dase Mamrar ekkulot dase, tokoriban dase, beci rifuzi aigiyé de, endilla ekkán dase hóboror mazé uçí aiccé. Hotá hoilla, háro sairgó baze, baade dase, Mamrar mazé ziín niki Miyóttu ukkó ekkettu dase 2000 or uore foijjonto dase manúic aiccé. Toi fara fara góliyóre baade dase, toi Mamra Piyong farar mazé dase goto hailla háro sairgó baze Bormar militari góliyóre dase faijjare gir diyóre sairikúltu átiyar loiyóre dase mara dóra gorónor zoriya dase manúic no more, kessú manúic dase zohóm óiye, toi 20-30 zon dase dáiye óiye de beci duk faiyé, héen goiyóre dase faijjaye hóbor kanó dase RFA re hoiyé. Toi Mamra Membiu céruwar mazé dase Thuoror Kiyangor mazé 2000 foijjonto manúic Miyóttu ikkáttu ikkáttu lorai maramari beci ónor zoriya begór óiye de iín dase héçe aiyóre táikke. Yíanolla bóli ziín niki lorair zoriya rifuzi ókkol dase beci ói zargói, aijja miçámi ziyé neille de dehá zar, Daktor Wemi aiyé. Íte baade dase tarálla dase gór duar bañdíbolla baade dase assizing gorér, héen goiyóre dase hóbor gán RFA ttú tuli ainné. Toi fúañti arekkán hóbor ainné de dehá zar, zibá niki Kutin Johor MCDF or zibá lidar asé, hoddin age baade dase yíanor hóborot uçí accíla. Toi giyé de Ogostor mazé dase, Mahabendula Frengengor muúntu ziyán niki ekkán dase íte horotal goijjé, fulice dase MCDF or lidarore dase gólai félai, ítare dase 505 fóma loiyóre dase 2 bosór ziyól mari diyé. Toi íte 2004 or lóti Nawata Sura militari hókumot accíl de, yíalotí dase e horotal decór mazé dase cúndoijja dimokresi nái, koume dase cánti no fadde yíanolla. Ze niki Bormare dase aiyó, itaráre dase dóri loi zagói, UN aiyó, R2P aiyó hoiyóre rastar mazé ze guzoijjíl, taré 2 bosór ziyól mari diyé, 505 dóra loiyóre eri. Mor Rohingya báiyaindóre dase hotá yián hoór, aijja dase duniyai mor báiyain kamiyabi ói giyé gói, ASEAN e dase añáráre kessú gorí di faribó fán lage hoiyó, beggúne dase ekkán acá borosa goijjíla, ASEAN or acá e dase hótom gorí féla gói. Matiri Muhammad Malaysia ekkán dece dase, fura Rohingyalla dase matá baijjaiyóre kul gorí no farer. Te yían e duruttu hótom ói giyé gói, United Nation ottu luncoré kounsir mazé mamela zaiyóre Miss Yengeliya dase aijja hotá yían beci perecanir sáte dase tuli dóijje, se rasta dehá no zar, Cina de Rus, muúntu ki ói táikke, fatari ói táikke. Toi añára tuáñrattu ki báfa foribó, Abu Ammare ziyán hoiyé, yíanot zodi añára no aiyí de óite gile, añárar hók beci dure. Toi mor báiyain, ICC mamalat asé, onora fúnor oinno hóbor ókkolottu lami aiccé. Binsuta Fattu tará dase, Bormalla dase, ziín niki Bormar zulumkur militari ókkol asé, taráre dase tulíbolla, ítarar airline-ottu ítara dase kucíc gorát mazé dase duniyaiye dase kucíc gorér. Walekin kucíc gorí ítarare dase ICC loi zaiyóre dase ziyól diyóre honót añára tuáñra hók faiyúm de no, rifúzir mazé baf báiyain maa bóinain zulúm gorí ziínoré duñrai diyé, híine honó dec faibó de no. Ei añárar ham añáráttu gorá foribó, ICC r ham ICC ye goríbo. Añárar ham óilde ziyán niki añáráre Abu Ammar ekkán rasta deháiye, e rasta yían bái gilé añárar hók hodin dase añára toratorittú faiyúm. Ar duniyair dhailok hodin dase gorát táibo, ín Bormar haniyó dase no fúner, zattú Amerikattú mater, untú mater, fura duniyai di faribó de, hók loi dibolla báiyain honikka no zaibo, étolla dase zar báfa te báfa, zar hók tattú luwa foribó de yían dilor mazé dase ekin zomo. Mahatiyaye aró keéngorí hoitó, ettór acá, Sibir, Desar ettór mitingor mazé, e Bormare, hodde hoóille ítare dase duniyadari beggúnottú dóriyoré zodi sip no dile, toi baade dase ham no óibo, ítare zodi sip di Rohingyar mamala yían zodi pecán gorí faredde óite gile, guñça dase ASEAN or mazé beci faida óibo, en hoiyóre hoiyó. Ar mozza dóra goríyoré baade dase Malaysiar mazé dase China accíl, baade dase India, Briticor amolor mazé dase taráre ham goittó accíl de maincóre, añára dase hók di felaiyí, yían kiyólla hoiyé en hoilé, tuáñrattu fore degói fenla Rohingyattu yá, toi baade dase ASEAN or dase ziín niki commander in chief ókkol accíl, Bormar Bucó Mukherjee, Min Aung Hlaing tará zaiyóre dase zibá miting goijjíl héçe dase íte ekkán hotá hoil Min Aung Hlaing ye. Ín hodún dase Briticor zomanar mazé dase ham goríbolla okultú manúic aníl de, héen hoiyóre hotá hoil. Yíanoré dase dhoóñr maincór dhoóñr ham, baade dase dhoóñr fúça hoóde, ín ASEAN or mitingor mazé yíantu diyé de eriya. Ei Min Aung Hlaing or muké hoóille ín dase Briticor zomanar mazé ham goittó aníl de manúic. Te yíanor mazé dase aijja Mahathir Mohammade dhema gorá ki hoiyé, éilla maincór uddú añára dase decótte banaiyóre dase decót torkilla bóli dase dec torki gorí félair, éilla Afrikar mazé mazé foijjonto Indiyattu duniyar kuna kunattu dase oinno decór nam no dórileyo Bames lóti loiyóre dase duniyar noiya noiya jozira zedún dase Briticor kobzat accíl, hé thaimor mazé dase ham horos goríbolla becbák manúic dase Indiyattu logil. Duniyar e kuna e kuna jozira ókkolore hatta Brazil foijjonto dase Indiyar koum foóñsil goi. Te e koum ín dase hé decor mazé zodi hé dec ittá baniyóre zodi sáit ói zagói faille, hé decot zodi mirasdar ói faille, Rohingya ká no óito. Te yíanor mazé dase guñça tuliyóre no hoó, te baittar mazé dase Bormare dase muk sai sai maijje fán gorí, ASEANor muúntu hotá yían hoiyé de. Añár decor mazé Briticor amolot ham goitté nille manúic híinore dase Cinattu de Indiyattu, híinore dase añár decótte dec torki goríbolla hók de félaiye, toi tui kiyá di no farór hotá yían eri. Rohingyare zulum goródde thaimor mazé dase, e Bormar militarir fúain fúañti sáat diyóre dase, Mogé yó dase kut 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 háñciyóre dase, beci háñcce. Ehónor mazé dase tarár zulum, tarár uore zulum yían fororua. Sairó kul dase zaga bad zaga dase kessú kessú zagar mazé net bon gorí der. Te yíanolla dase duniyar dase hukuk wala ziín asé, híine dase mater uwa. Te baade dase iín dase bútore bútore miz siyengéliye dase barbar hom motto matile de dekílam. Te baade dase iín dase beci zulumor maincór uore dase ar golor mazé dase zulum goríbolla héndilla hodún sual fodi ói zargói. Te militari hoiyóre, militari dase iín añárar loiyóre dase honó taaluk nái, net bon goijjé de yíanor mazé dase hókumote bon goijjé. Hotá yían hoódde eri. Te hoiyóre dase aijja Mogor laánot hondilla óiye deikkó né. Te baade Kainsukaye hotá yían hoiyé, demokresi hoiyóre solodde thaim yíanor mazé dase iín endilla gorí keéngorí dase net bon gorí diyóre koum ókkolore dase zulum goré. Te iín dase Bormaye dase jenosaid gorédde, maincóre dase net bon gorí di, hána fina sairó kulto dase bon gorí di, duk diyóre baade dase Mog koum hoóde iín dase rasta gaça, thóoror kiyange kiyange ói giyé, aijjó de thóoror kiyangor mazé dase ítara táibolla zaga asé. Añáráre de hé thaim man foijjonto dase no de. Étolla homodde mor báiyain, aijja añára tuáñra beggúnottu dase ki gorí fara foribó, ACC ínore dase báfi fara foribó. Meisun Simengking regadar zibá niki Kaccham Trainer entu dase Iraboddi doijjare dase baní félaibolla sar, Cinaye faida háibolla. Yíanolla dase aijja só, Bormar militari hozzo loi baade foijjonto inde tuáñra fúnot asó. Lekin aijja dase eddur mojbur ói giyé goi de EU aiccé wa. Uruppáttu dase manúic aiyóre mamela yíanore dase honókkan solution niyalaibolla haré tuáñra hoi faro né tuáñra? Ziín niki bagi átiyar doijja asé, átiyar doijja KIO, KIA, híin loiyóre yó zaiyóre dase European Union ottu dase manúic giyé de híin zaiyóre tará loiyóre dase boithók boiyór goi wa. Cinar boitta Cinar loi boiyór goi, baade dase beggúnore milaiyóre dase Kaccham loi dhommaze dase boiyór goi. Ekkán dase solution hál niyalaibolla. Te hailla bínne endilla forus añárattú ekkán aibó, añára Arkanor dase hók miras dát de tolla. Beggúnor galottú aijja Thómi Naingor galottú yó dase Rohingya hoiyóre niyeler. Hailla bínne añárar gó zette añárar tonzimore dase ARSA re añára zette strong gorí faijjum, mozbut gorí faijjum. Hé, tommaze dase duniyai bisar goitte óile, eçe dase mirasi hók ola ar uggúa asé, en hoiyóre, incállah dase fura koume tuwajjo do, sáat do, añárar loi dase endilla duniyait cúru ói aiyóre dase boca foribó, kiyólla Cinaye dase beci foset ókkol Arkanor híttar bútore dase gólaiye, aijja mana dase Keppuror ikká no, mor báiyain, Mondu Busidon loti loiyóre, eçe honókkan dase zaga no raké, beggúnor mazé dase ite foset ókkol banaibólla planning loiyóre, program loiyóre dase te nocco hudda sabai félaiye. Hé, en thaimor mazé dase añáráre báfibo de ya. Añárattú dase zibá ARSA hoiyóre asé, ibáre zodi añára mozbut no gorí de óite gile, óde óde agor dóil, ba dase mengelu kola hoiyóre, iter lati, uiter lati, iín añárattú bordac gorá foribó. Ahári ekkán ziyán niki añáráre dase, Allah taala musolman hísabe dase Rohingya koumor átor mazé uggúa hírar dóil dase tonzim diyé, beggúne zodi ibáre tuwajjo didde óite gile, furan kena uddár ói faijjum, furan miras, añára Arkanor miras faiyum, mor báiyain. Toi Mogore Mambrare kulu ziín niki Miyaure kulu tu dase Fattor Kilar eçe hottú dase maramari beci ono zoriya ate hañsor farar manúic zaf diyóre eçe foóñicce gai. Te baade militari ódde fara fara giri giriyóre baade dase oinno fara ókkol asé de inor mazé dase ki gorér? Zulum ackar ókkol gorér. Ar de yíanolla dase Moge aijja Mogottú dase abas tula foijjé wa foila iín añárar fiçe fore óilde eri. Te ahér injan dase militari dase Tengare thaun ken zibá niki Bumu Zomin Theng asé, Zomin Thenge ki hoiyé? Óde añára dase koumore duk no dun decót tare baade dase añárattú dase kessú dase farar bar kule bútore dase bum boiyé de, híinolla buli dase añárattú luncor ókkol zaiyóre baade dase sar mamela híinore, toi baade dase añára decót tare dase duk no diyum en hor, faijje hoódde eçe dase átiyar loiyóre gíri dóri dóriyóre dase kuñurore mare fán añáráre dase maredde añára bordac gorí no farir. Nam no hoiyóre dase aró fertú dase, aró fere Mog faijja ókkole hoór wa. Ei Arkanor cótto cóoror 1 mail anik dase dure Mahame Munibarar loiyóre dase fara dase 1 mail anik dase mazottu fásil eriya. Te gota hailla 5 baze ódde dase Bormar militari loi dase AA loiyóre dase maramari ónor zoriya. Dake añárattu zendilla hor farar manúic, e farar manúic, ofarat ofarat gilgói héndilla dase Mogottú dase beci dá foredde hotá. Yonchong hóde fara yíanor mazé dase maramarir mazé dase dhoóñr dhoóñr átiyar foronor zoriya, ba dase faijja duk fonor zoriya dase fara hín báñgi baiyóre dase oinno farar mazé dase foóñiccé goi, rifuzi ókkol kessú farar mazé 200 foóñiccé, ar kessú farar mazé 100 foóñiccé. Te taráre dase hána racán ókkol dase dibálla dase bondobos goró hoiyóre dase yá ekkán tulla hóboror mazé. Ar dase Kainsukaye hoódde Mog bagirite, Mog bagittú hoibár zin asé de Kainsukaye hoódde hoóilla hoilé, añára loiyóre dase Bormar militari loiyóre dase mukabala óiye de, ére dase añárar Mog bagi kessú zohóm óiye, militarittú dase beci zohóm óiye, dase beci moijjé yó. Héen hoiyóre dase hóbor gán hoiyé. Yián to arekkán RFA-r hóbor uri aiccé. Te yiánor mazé Camren ot dase maramari soledde. Bormar kuna kuna Bormar militari hoiyé dase añára maramari bon goijjí. Bana dase Arkanot soler héen no. Camrenor mazé dase ziba ICSS, SSP duwá parti átiyar dóijja bagi asé, híin loiyóre dase Bormar militari dase lóica goredde, rasta loiyóre dase mudali fatari gorí foronor zoriya dase itara dase beci maramari óiye. Maramari ónor zoriya dase beci pablik ókkol dase duk far. Yíanor zoriya baade dase Bumu Saiweng asé de, e bagir boro íte hoódde dase muúmikká zaiyóre dase añára loi uggúa militari loiyóre dase giya muháidar hotá asé. Te íba zodi kanun motafek ódde óite gile dase añára 5 2 mac baade híbar mazé dase dostokot goijjúm. Héen hoiyé. Te beci manúic dase Bormar kuna kuna dase din bodin begór ói zargói. Yar hoddin age dase TNLA loiyóre dase Bormar militari loiyóre dase mukabala ónor zoriya te tokoriban dase 200 manúic dase Kecingor éçe hottú yó dase rifuzi boniyóre táki giyé, Bormar kuna kuna agagura rifuzi boni zargói manúic. Te goto hailla yó dase endilla Mog bagi loiyóre dase uggúa mukabala óiye, lekin main bon loiyóre héen hoiyé. Goto hailla ziba uggúa mukabala óiye, Cóttottú dase Rengun zade rasta Mahamunir ate hañsé eriya, baade dase rasta íba Mondu yó aái fare. Te yían mazé dase dhámaka óiye, main bon fúçaiyé. Baade dase nise fanir mazé dase eccí fut ekkán loiyóre, te endilla kessú cóñçoccá mikká mazé dase maramari óiye de yían ICRC, ziba niki NGO uggúa dase Mogoré beci modot goré de soil toil de de asé yá. Te ítarar gari hodún zadde éçe dase, gari fúçi giyóre baade dase kessú luksán óiye. Yíanor mazé dase hon partiye dase fúçaiye, yían aññí hoói no fari, héen hoiyóre baade NGO-r ham goré de uggúa maincé RFA-re hóbor hoiyé. Yíanor mazé dase militari brigadier giyattú zomin thíkmottú dase fusár goijjé de hondilla tuáñra hailla dase yían mazé maramari óiye niki tuáñrar loi. Te ítara hoódde maramari no óiyo, baade dase ín Mog bagi ókkole dase main bon buwa goráiye de, héen hoiyé. Yíanor mazé dase ar moto Kaintukattú dase fusár goijjé. Kaintukaye hoódde, hailla éçe añárar honó militari no accíl, híin dase Bormar militari dase buwáiye de óibo. Ei añára no híin, añára dase ar duniyaittú dase modot dito aiyé de NGO híinor garire dase honó fúçaibar dase añárattú erada no. Te gari híinor mazé dase tel, soil, endilla dase dhail, moris híin accíl de eriya. Te endilla gari ekkán mazé dase bom fúçaiyér ar fúçi giyé óibo. Te mor báiyain hoitó saidde endilla eriya. Aijjó Arkanor mazé dase fottí din maramari dase Mog bagiye gorí farer, hár bagiye gorí farer, diloré kúla gorí yóre. Aijjó añárattú yián gairot no aiyé de, añárattú de zomin yián añárattú lowa foribó. Abu Ammare zeén hoiyé yiánor bútore beggúne góli yóre dase añára beggúne modot gorí yóre dase añára zomin loibálla dase añára aijjó toiyar nái. Te Mog dase engori rifuzi ói zargói, Ceng ke Ceng engori rifuzi ói zargói, tará honódin dase tarár bagir zoriya héen hoiyóre dase aijjó aij foijjonto dase beci hom maincé hoiyé de asé, bec maincé dase hotá yián aijjó galottú ki no goré, no niyalawa. Te Mogor hálot dase endilla óiye de, zeilla niki añárattú dase 25 August baade rasta uçá dase, telfalor tole tole ze ziyót tore yían mazé dase fúñçot boiyóre dase zendilla gór bañdá forer, endilla dase ehónor hálot, Arkanor hálot dase héndilla óiye. Aró ki hoitó sar en hoilé, Human Rights Watch ottu dase Luwa Kuare zin hukuk wala asé duniyait, hítara dase aijja statement ekkán niyalaiyé. Ek campaign e tadde dase Camren or mazé kessú zagar mazé dase internet bon gorí felaiyé de, yíanolla bóle dase koumor uore dase beci luksán, koumolla dase beci muckil. Te yíanoré dase ar moto wafes gorí diya zouk. Te Mogor hálotoré saiyóre baade dase ítara duniyait aiyé dase guzoror duwa. Te Mogottú dase aijja zendilla 25 August baade añárattú telfalor bacát hondilla gorí gola foijjíl, héndilla foto ekkán dase tuáñrare diyóm. Te iín dase ziín marera ikkattú ikkattú Mog dái daiyóre baade dase telfalor gíra di diyóre, te yót ode bañc loiyóre Rohingya del gorí aijja dase Allaye taráre yó dase bana barbo. Te yótolla hoitó somodde mor báiyain, te nizor tonzimoré dase nize zeddúr fare héddur ki goró, modot goró. Aijja dase 21 tarík Junor túluti dase itará uzirani tokoribon dase Mog bagi loiyóre dase Bormar militari loi dase maramari, yían noóile uñót, uñót noóile e cóorot, noóile o cóorot. Hár zagar mazé dase ítara mukabela gorí farer. Kiyólla taráre dase pablike sapot gorér, pablike dase dam modot ókkol gorér. Añára Ruáingga dase social mediar mazé dase gurúfor uore hotá hoór táki giyói, ebbáiyore dase ebbái giya gorár táki giyói. Lekin dase añára ham yíanor mazé bec manúic foóñsi nofarir, hom eklasik hoógguá báiyainde dase gorí zargói. Mor Ruáingga báiyain hár ezzonottú dase iín hók bone. Toi iín saiyóre óile, kaferor gún saiyóre óile ibrit hásil goró. Toi ar ki goríba? Noóile soóna aijja yían hotá nái. Añáráre zendilla zulúm goijjé Mogor uore dase endilla zulúm forer. Toóu Moge dase honódin yían inkar nogorédde hondilla. E hódibaré dase añára nosái hén nohóro. Añáráttu kessú nobuzé dé báiyainde dase. ARSAr zoriya endilla óiye añára ARSA nosái hoódde báiyain. Tuáñráttu dase córome 21 fanir mazé dase dufi mori zon goisé mor báiyain. Nizor tonzimoré dase zodi nize modot gorí nofaródde óite gile.